after Kony. Omo, heat dey worry me. I want to go carry this fan. Ah ah, heat dey worry you again? I want to go carry this fan. Wait na, make we carry fan together. Baba, which kind heat na? Make we carry fan together. No be trust matter. No be trust matter. This one, heat dey worry you, heat dey, make I put am well for you. Dey alright. Make the heat no still worry you again o. Dey alright. We must learn a lesson. Omo, this heat don too much. Oh, Baba, wetin happen now? You no go fit just sleep? Baba, why you dey shout? You no trust me? Heat don too much. Oh, Baba, this kind of people face on this life. Wetin dey happen now? You wan baff? Wait bit, brother. Why Yeah, I go wait for you, yo. You no trust me? Baba, leave that trust matter. I go wait for you, yo. Make I even come inside. Make I bath finish first. Oh, guy, do I person come for here now? Wetin dey happen now? Oh, wetin dey happen now? Why you come dey wear this thing? I go give you blow. No come near me o. No come near me. Baba, you no stay one place. Wetin dey worry you now? If you come near, Baba dey there. Now e be like this house don dey tire me o. This house, Baba, I no dey do again. When I back, I no dey do this kind thing again. Before you know that Nigeria is not Just to come visit you now, you come dey, we come dey tire. Baba, no come near me o. I no dey, I go go house. I am going. I dey go house. No come near me o. Oh my God.